Wow, inuppassuit, qujanarujussuaq tamassi tapersersuillusi unnummut takkukkassi. Unnummut qamani isiginnaagassiaq inuusuttut oqariartuutaat tusarnaartussaavagut. Unnummut assigiinngitsunik pisoqartassaaq. Tamaavissi, tamannguassi, maani isersimasusi, tikilluangaaritsi, kiisalu Facebookimi livestreamingikkut malinnaasut aamma tamassi tikilluaritsi. Oqarnittut assigiinngitsunik pisoqassaaq, inuusuttut oqariartuutai tusarnaarniarlugit maani tamatta inersuarmiippugut. Oqalugiartoqassaaq, nipilersortunik tusarnaarumaarpugut aamma. Kiisalu unnummut isiginnaariagarput pingaarnerpaaq filmi takuteqqaarneqarpat aamma. Malinnaalluarniarisi tusarnaarluarlusilu. Unillatsiareerutta oqallinneq maani inersuarmi ingerlakkumaarparput, paneleqarumaarpoq, kingornalu periarfissaqarpusi aamma ilissi apuussinissassinnut. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge tikilluaqqusissaaq, takanna. Una niukitsunik iluartarnermi. Asasakka inuusuttut qamanimmi peqataasimasut, Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen, tamassilu maani takkussimasusi. Aammattaaq sinerissami live-ikkut malinnaasunut tikilluangaaritsi. Unnummut qamuuna attortisimavunga pissangallungalu. Sammiligarpummi tamangajaavitta arlaatigut misigisimasaraarput, tassalu kammalaatitsinnik, nalunngisatsinnik, asasitsinnilluunniit imminut toqussimanerannut annaasaqarneq. Imminut toquttarnerup, nunatsinni imminut toquttarnerup pinaveersaartinneqarnissaanut periusissiuussinik sanasoqartarsimavoq. Ajoraluartumilli suli imminut toqunnissamut eqqarsaateqartartut amerliartorput. Periusissianillu sananeqartarsimasuni amigaatigiuarsimasara tassaavoq inuusuttut taakkooqqissaat namminneq pineqartut. Namminneq inuunerminnik pisoriaqartitaminnik ilisimanninnerpaasuusut peqataatinneqartarsimannginnerii. Taamaasillunilu una suliaq qamani pinngorpoq. Qamani tassaavoq inuusuttut namminneq tusarniaavigineqarnerat suleqatigineqarsimanerallu. Tassani inuusuttut namminneq imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinissamut oqariartuutaat siunnersuutaallu katersorneqarsimapput. Taamaammat unnuk una immikkuullarissuuvoq assullu pingaartuulluni. Takuligarpummi tassaavoq meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffiat ukiorpassuarni malinneqarsimanngitsoq malinneqalilersoq takuleratsigu. Taamaammat unnummut qujamasunnera inuusuttunut apuunniarpara. Maani ilai issiapput, ilai nunatta sineriassuani issiapput, malinnaapput maannakkut. Uummatinniit qujanarujussuaq, sapiinnerpaallusi inuunissinni artornarnerpaat qaqissimagassigit, tatiginnillusi suleqatigiumasimagatsigut. Minnerunngitsumillu aamma maligassiuisuunissinnut. Inuiaqatigiinni eqqartussallugu paqumigineqaqisoq ilissi saperasi paquminarunnarsarparsi. Erligingaarpassi, qujanaq. Filmimi takuligassatsinni nalunaarusiamilu saqqummersumi oqariartuutisi ersarilluinnarput. Ilissimi pineqartumi nammineq ilisimanninnerpaasuuvusi. Inersimasut pisortallu aaqqiiniarnermini ilissi qanoq iliornissassinnik oqaluttuunnasi, uani ilissi qanoq iliortoqarsinnaaneranik oqaluttuutilerpasi. Taamaammat aamma meeqqanut, inuusuttunut, ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisumut Mimi Karlsenimut immikkut qujassutissaqarpunga. Mimi imminut toqunnissamut periusissiami inuusuttut oqaatigiumasaasa peqataatinneqarnissaat qulakkeerpat. Tassanilu qanga suleriaaserineqartarsimasoq allanngortippat. Inuusuttut sinnerlugit imaattoq, tusarnaarninnut iliuuseqarninnullu qujanarujussuaq. Filmimi takusassatsinni inuusuttut qamanimi peqataasimasut tamavimmik oqaaseqanngillat. Isumaga malillugu tamavimmik peqataatikkusukkaluarakkit, kisianni filmiliortutta oqarfigivaanga taamaattut filmiliortoqarneq ajorpoq. Taamaassiusuugut 4 timer filmertussaagaluaratta. Inuusuttut oqaatigisaat tamarmik erligingaarakkit. Tamavimmik ilissinnut apuukkusukkaluangaarakkit. Filmip saniatigut nalunaarusiamik inuusuttut oqariartuutaannik imalimmik saqqummersitsivugut, tassa maannakkoqqissaaq nittartakkatsinni saqqummerpoq. Aammattaaq qanoq periuseqarsimanitta nalunaarutaa aamma tassannassaarineqarsinnaavoq. Eqqaassutigerusupparalu una suliaammat aatsaat siullerpaamik ingerlanneqartoq. Aamma nunatsinni inuusuttut tamavimmik peqataatissinnaasimanngilagut. Maannali saqqummersitsinitsinni neriuutigilluinnarpara una suliaq Kalaallit Nunatsinni qanoq inuusuttunik peqataatitsisoqartarsinnaaneranik takutitsissasoq. Taamatullu ileqqoqartalernissamut aamma maligassiuissasoq. Aamma immikkut eqqaasaqarusuppunga. Tassalu uani suliami peqataanngitsut. Taakku inuusuttut imminut toqoriarsimasut aammalu taakku toqunnissaminnik eqqarsaateqartartut. Peqataanissamut sakkortuallaarsimammat nukissaaleqigamik imaluunniit toqqoqqasutut ilillutik kisimiillutik misigisimasut. Ikiortinnissaminnut imaluunniit saqqummernissaminnut piareersimanngitsut periarfissaqanngitsulluunniit. Minnerunngitsumillu eqqaarusuppakka ajoraluartumik annaareersimasagut. Imminut toqoriarnikuusumut filmi takutikkakku oqaatsit taakku apuuteqquai ilissinnut. Taakku iliuuseqarnissami eqqartuinissamilu aamma eqqaamaqquai. Apuuteqqusaalu aamma aana, qanorluunniit annernartigippat oqallisigisinnaasariaqaleratsigu. Inuusuttut ammariartorput, inersimasulli taanna uagut ilikkagassarivarput suli. Suliaq qanoq pineqartut tusarniarnissaanut iliortoqarsinnaaneranullu takussutissaavoq, imminullu toquttarnerup pinaveersaartinneqarnissaanut alloriarnerulluni. Eqqaamassavarpullu aamma una suliaq annertoqimmat, kisianni suliassarput suli annertoqaaq inuiaqatigiinni. Neriummilli ulikkaarpunga, inuusuttortaqarpugummi sapiitsunik, asanartunik, allanngueqataarusuttunillu. Taakkulu aamma unnummut filmimi takussavasi. Unnuup ingerlanissaanut pilersaarut tigusimassavarsi isilerassi. Taallamik atuaasoqassaaq, filmi isiginnaassavarput, appittoqartassaaq, oqallikkumaarpugut, ilaalu ilanngullugu Rasminnut taakkua oqaatigereerpai. Takusassaq misigissutsinik attuisussaavoq, taamaammat unnuk manna maani najuuttugut aammalu sinerissami malinnaasunut misigissutit tamarmik tikilluaqqusaapput. Kissaatigaaralu unnuk una ataqqinnilluta isumassuisumillu pissuseqarluta tamavitta ingerlatissagipput. Aamma oqallinnermi. Oqallinnermi siunertaavoq inuusuttut oqariartuutaat tusaallugillu eqqartussagigut. Taamaammat kissaatigaara tikkuartuuttoqarnani unneqqarillunili oqallittoqarnissaa. Naggasiinnginninni suli qujaffissaqarpunga. Tassalu Arne Mogensen, Paul Lamar, qujanarujussuaq suliaq una imaannaanngitsoq naammassilluarsimagakku. Inuusuttunut paasinneqqissaarlutit tatiginnillutillu sulisimanerit filmimi ersaqilluinnarpoq. Taamatuttaaq inuusuttut MIO-mut annertuumik siunnersueqataallutillu suleqataasimasut qutsavigerusuppakka Aka Niviâna Mørch, Lars Møller Ilulissani isiginnaarpoq, Leo P. Jørgensen Aajinga, taavalu Nikku Olsen Sulisartut Højskolianinngaanneersoq. Minnerunngitsumillu aningaasaliisimasunut allatigullu tapiisimasunut qujanarujussuaq. Pingaarnertut aningaasaliisimasuni eqqaarusuppara Arctic Indigenous Fund, Tukumminngiaq maaniippoq, tassaninngaanniit sulisuuvoq. 60 North Greenland, aammattaaq Kommuneqarfik Sermersooq, piareersimasuuteqartitsinermut, nutserisitsisoqarnermut tapersersuinissinnullu. Avannaata Kommunia, piareersimasuuteqartitsinermut, nutserisoqartitsinermut tapersersuinissinnullu. Aammalu septembarip 29-ani Ilulissani premierertitsiartorsinnaalissatsinnut oqallitsitsiartorsinnaalissatsinnullu billetsinik tunisimagatsigut. Qujaffigisassagullu aamma Sulisartut Højskoliat, Inuit Quality Clothes, Butik 56, Timimut, Shade Shoes aamma Butik Nia. Naammassivunga. Takusaq. Tamatta assigiimmik naleqarpugut. Una tassa qamanimi sulinitsinni oqariartuutigisimasarput. Maannakkullu tamaavissi qinnuagissavassi nikueqqullusi. Taava imminut eqissaasi. Taava oqaatigisakka nipituumik issuartassavasi. Aallartippugut. Uanga naleqarpunga. Kinaagaluarumaluunniit naleqarpunga. Qanorluunniit isikkoqaraluaruma naleqarpunga. Qanorluunniit aqqusaagaqarsimagaluaruma naleqarpunga. Tarnikkut artorsaateqartaraluarumaluunniit naleqarpunga. Qanorluunniit oqaaseqaraluaruma naleqarpunga. Tamatta assigiimmik naleqarpugut. Qujanaq. Tikilluaqqorusupparalu naalakkersuisorput. Asasakka inuusuttut, uani peqataasut, aamma peqataanngitsut, kisiannili aamma malinnaasut. Meeqqat illersuisuat, MIO, Naalakkersuisut siulittaasuat, allallu maani isersimasut, peqataasut isiginnaartullu. Unnummi maani uannut pingaartorsiorlunga pingaartorujussuarmik peqataasutut misigivunga. Unnummi maani immikkut assuutikka ativakka. Unnummi maani pingaartorsiutigigakku akisussaaffik annertoorujussuaq inuusuttut peqataaffigiumallugit nalunaarmata. Peqataajumanerat uannut tunissutaavoq angisooq pingaartorsiutiginartoq. Akisussaaffik oqimaatsoq taakkuttaa tigujumammassuk uannut pingaaruteqarmat taamaammat ullumikkut assuarlunga maanga sassarpunga. Suliniummi peqataanersi imminut toquttarneq pinaveersaartitsinissamut paasisaqarnerulernermut suleqataagassi. Tamanna qamannga pisumik assut qujamasuutigivara. Annertuumik inuiaqatigiinni ajornartorsiummut aserorterisumut imminut toquttarnermut inuusuttut isummersornersi tusaassallugu assorujussuaq pisariaqartipparput. Minnerunngitsumik imminut toquttartut kisitsisit takutimmassuk imminut toquttartut tassaanerusut 15-iniit 34 akornanni ukioqartuusut. Kikkuusut tamatta imminut toquttartut ikilisinnissaat soqutigivarput. Taamaattumik tamatta imminut toquttarnerit ikilinissaat sulissutigisariaqarparput. Inuiaqatigiinnut aarlerinartorsiortitsisoq tamarmiulluta pissutsit illuatungaanut saatinnissaa amerlasoorujussuulluta sulissutigigutsigu inuunermik amerlanerusunik annaassissaagut. Taamaattumik immitsinnut ikioqatigiinnissarput pikkoriffiginnerusariaqarparput, kisimiittoqassanngilaq. Tamatta tamanna ataatsimoorluta akisussaaffigivarput. Inuusuttut oqariartuutaat unnugut tusagassagut ingerlanissatsinni ikiussavaatigut. Imminut toquttarnermut paasinninnissatsinnut atatillugu aammalu imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermi iliuuserisinnaasatsinnut tunngatillugu. Suliniut qamani imminut toquttarnerup oqaluuserisarnissaanut paquminartitsiunnaarsinnaavoq. Tassami imminut toquttarnermut suli annertuumik paqumisuttoqartarpoq. Aammalu oqaluuserineqarnissaa amerlasuut artorsaatigisarpaat. Alianaangaartormi oqaluuserissallugu artornartupilorujussuusarami. Imminut toquttarneq inuppassuarnut aliasutsitsisarpoq. Uani filmimi piviusulersaarummi Tsumumi Tasiilami inuusuttut illoqarfimmi inersimasunut tusaaqqullutik aamma piumasaqarput. Aamma imminut eqqaasitseqatigiittarput inuunermi nuannersorpassuaqarneranik ajortuinnaat pinnagit. Filmimi niviarsiaraq aperineqarnermini namminermini suna nuannarinerlugu akissutaa pingaaruteqarpoq, tassami akinngilaq arsallaqqissuugama imaluunniit atuarfimmi pikkorissuugama. Naamik, akivoq nammineq nuannarinerpaasani tassaasoq suli inoorusussuseqarnini. Tamanna tusaaniarsarissavarput, inuusuttut tamarmik inoorusussuseqarnissaat isumagissavarput. Unnummut inuusuttut suliniummi qamani suleqataasimasut tusaalluarniarsarissavagut. Ilimagilluinnarpara oqariartuutaasa siunissamut akisussaaffitsinnik ikiorsinnaassagaatigut, tassami inuusuttut imminut aperisassanngillat ilumut inuuneq naleqarnersoq. MIO-mut qujanaq una suliniut pingaarutilik suliniutigisimagassiuk inuusuttut oqariartuutaat Naalakkersuisut imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniutissaanut pingaarutilerujussuuvoq. Isiginnaagassaatsinnut qilanaarpunga aammalu uani inersuarmi isiginnaartusilu persuarsioqatigisinga inuusuttut peqatigiumammatigut. Naalakkersuisumut Mimi Karlsenimut qujanaq. Siullermillu tikilluaqqusisumut Aviaajamut aamma qujanaq. Massakkut arnaq inuusuttunnguaq Aka Niviaana taalliaminik atuaassaaq. Aka, takanna. Una taallaq 2019-imi saqqummerpoq, atuakkiami Actualize Utopia. Tuluttut atuffatilaalerpassi. The sunbeams from my open window wakes me up early in the morning, telling me it's a new day, a new day to shine bright like the sun greeting us from the sky. And then a few moments trying to remember who I am, where I am. And it's funny how the answer tends to differ. You see, one day I'm a warrior, ready to conquer the control of myself, of my life. And the next day I feel like life is the one conquering me. Some days my heart is hopeful, ready to fill my surroundings with energy, with light. And some days I need the surroundings to fill me with the very same things. And then I ask myself, what if some days there's nothing to fill me up, when I know the option is never to give up? Could I invent a switch that turns on the fire like electricity turns on a light bulb? But then I remember that I am that switch, unapologetically flipping on, off, light on, rarely off, remembering that sometimes we have to be switched off in order to be on. And the pressure from the world tend to make us forget that we are allowed to be soft, in need of help. We have a right not to be a fireball of resilience all the time. And we tend to forget that our pure existence is pure resistance, and we will not die. And don't let them forget that you come from a line of survivors. Remember the ancestral force in you that is vowing in your DNA, and the force they tried to erase, to hold down, but you, you are the evidence of the victory of your ancestors. And we carry the responsibility for the future of our children, our sisters' children, brothers' children, and also our parents' children. We owe it to us to secure the future. But what if I told you that it's not your burden to carry by yourself? But I love you for trying. Every day, every night. Know your rights, but more importantly, believe in your rights to exist, to succeed, to fail, to question, to not know better, to learn, and to try again. Qujanarujussuaq. Aka Avianamut qujanaq. Eqqaalaarusuppara filmip takuteqqaarneqannginnerani piareersimasuutitaqarpugut. Ikani issiapput Paniaraq Naajalu aajukua piareersimapput, arlaatigut pisariaqartitsilissagaluarussi saaffigisinnaavasi. Massakkut isiginnaagassiap takuteqqaarneqarnera. Pissanganaq. Akunnerup affaani sivisussuseqarpoq. Isiginnaarluarisi, tusarnaarluarisilu. Asasavut. Ingerlaannaq Steve naqissuserpara tassa ilaassuunga nunatsinnut sunniuteqataavoq qanoq malunniutaarusuppunga uani projektimi aamma inuusuttoqatikka inuiaqatigiit kikkulluunniit kisianni inuusuttoqatikkaanerupput angutit, ikiorusutakka, kammalaatikka pingasut annaanikuugakkit angutit. Taava tassa uannut, tassami nalunnginnakku uannut iluaqutaasussaq. Kisianni uanga imminut pivallaarnanga inuusuttut nunatsinniittut pinerullugit peqataavunga uunga projektimut. Siullertut 15-iinnarnik ukioqarlunga meeqqat atuarfianni suli atuarlunga angajoqqaanniikkunnaarnikuuvunga namminiilerlunga. Taava aqqutaani pikkunarnikooqaaq ukiukilluni namminiilerneq tapersersorteqarnani. Namminiilereerninni inuk uannut asannittoq. Asanninnivimmi asannittoq uannut imminorluni qimappaatigut. Uannut annernarnikuuvoq. Namminiilereernerup saniatigut taamannak qimanneqarneq ilaquttaminngaanniit qaavatigut artornartumik. Artornartumik tunineqarnikuuvunga. Taamanikkut naluara qanoq misigissallunga, kina saaffigissavara, kina oqaloqatigissavara, angajoqqaakka illoqarfeqatigigaluarlugit oqaloqatigisinnaanikuunngilakka, tatiginngilakka. Taamanikkut 16 ukioqarlunga imminut Qimassarluni qimappaatigut. Suli kisianni ukiukippunga. Suli meeraavunga 18-ilik ineqannginnama. Saaffissakka nalunikuuakka. Nammineq anniaatikka paariuaannaavinnikuuakka oqaasinngortissanagit. 2018-imi, 18 missaani ammariartorneq aallartinnikuuvoq, imminut tatigineruleriartornera peqqutaalluni. Uiga meeqqallu, meeqqagut. Taakkua peqqutaanikuupput imminut aaqqissuunniarsarineq, anniaatit annittalernerit nammineq pigiinnarunnaarlugit. Kisianni taamanikkumut suli saaffissat nalujuaannarnikuuakka suunertut. Kisianni tusagaqartarpunga peqartartoq kisianni uanga taakkununnga saaffiginnissallunga sapiguttarpunga. Aamma nalunaaqutalersugaanerit taakkua aamma aporfioqataasarnikoorpasikkamik. Taamaammat inuusuttuaraalluni saaffissaqannginnermi massakkullu aamma nalunaaqutalersorneqartumik saaffiginnittarfiit, saaffigisassat pinerit taanna uanga akuerisinnaanngilara. Qaqugukkulluunniit inuk pisariaqartitsinerpaaffiani saaffiginnissinnaatitaasussaammat. Alloriarneq tullianut ingerlaqqinnissamut. Imaluunniit neriuutimik qanorsuarluunniit annikitsigigaluartumik ikitseqqitsisussamik. Soqaluttuarisinnaavara aasaq siorna kammalaatiga qaniginerusara, qanigisara annaagakku. Atuagarsornerma nalaani pigami. Taava kollegiarninni saaffissaaleqisarnikka. Saaffissaqanngitsutut misigisarnera. Atuarninni akornutiginikuuara, atuarfimmut tiguartissinnaajunnaarlunga. Taamani eqqartorsinnaanera killeqarpoq. Taava soorlu taamatut nalaatallit uattulli misigisaqartikkusunnagit anguniagaqaqataarusuppunga. Oqaloqatissat, soorlu immaqa assersuutigalugu imaattorneq nuimanerunissaat soorlu. Kisimiileraangama uanga ajornartorsiutigilertarpara assusak takkuttoortarpunga aliasorujussuarlunga. Taava kissaatigivara taanna, soorlu uattut nalaatallit kollegiarnerminni misigisaq. Taanerusumik eqqartorneqarsinnaanera soorlu uanga saaffiginnissaq naluara sumut saaffiginnissuunga ikioqquniaruma. Taava kissaatigivara taanna saaffiginnissinnaaneq ajornannginnerussasoq taavalu immaqa inuusuttunut nittarsaanneqarnerusinnaavoq sumut. Pisortat attuumassuteqanngillat uagut una nunatsinni inuiaqatigiit iluanni ajornartorsiutigigipput imminortarneq. Pisortanut oqariartuuteqarusunngilanga kisianni nunatta inuiaannut oqariartuuteqarusuppunga. Nakkarsaakkunnaalaaritsi, susassarinngisasi inuit qapputigiunnaalaarsigit, immissinnut aallunniaritsi, inuiat allat pivallaarnasigit, nammineq uku inuunerat, nammineq tamatta inuuneqarpugut. Immitsinnut aallunniaritsi, susassarinngisasi allat inuit. Inuit, inuup allap, soorlu tunuaninngaanniit soorlu qanoq nassuiassanerpara, sallumik piunnaalaaritsi, eqqortumik pilaaritsi. Nakkarsaanni taama. Tassa naammaleqaaq tamatta immitsinnut aallattariaqarpunga. Uanga nammineerlunga aamma imminoriaraluarnikuuvunga. Misiginikuuvunga taamani saaffissaqanngivissorlunga. Soorlu nunarsuarmi kisimiillunga. Imminerusulernermi nalunaaqutaqanngilaq. Taamaammat tamakkua saaffissaaleqisut taama misigisut. Immaqa aamma pinaveersaartissinnaavagut saaffissaaleqisutut Tusaannga 24/7 ammasaraluaruni. Meeraaninni peroriartorninni aqqusaakkat kartorneraluartut, sangujoraarfiit amerlasoorujuugaluartut, nammineq inuttut naleqarnera paasigakku ikiortissarsiorneq, ikinngutit, aapparisaq, qanigisaq, tatigisaq, oqaasinnguiffigeqqaarpara nammineerlunga. Illit aamma naleqarnerit uattullu aamma illit naleqartigivutit. Inuunermi aqqusaakkannik kusanartuinnarmik takutitsisinnaanngilatit uanga aamma. Aqqusaagassatit piareersimaffigiuaannarigit ullormi pisussaq nalunartoqartuaannarmat. Assersuutigalugu hunnorujunut alleruma naluara susoqassanersoq. Naluara arlaannik kalerrinneqassanerlunga, immaqaluunniit arlaannik pisoqassanersoq. Aqqusaakkatit akuerisimatillugit, ilinnut akuerisimatillutit tatiginninnerit annertusiartussooq. Illit allannguisinnaasoq iluatigaatsigit kinaagaluaruilluunniit. Aqqutissiuissoqataarusuppunga kinaagaluarpat, uanni nukarlerugaluarpat, angajullerugaluarpat inuk naleqartittuassavara. Qujan. Hej. Suna tamaat inuttut tigusariaqanngilaq. Kilialuunniit kukkusinnaatitaavoq. Kukkunikkut ilikkagaqartaratta. Nunarsuarmiikkavit tunissutaavutit eqqaamallugu. Isumaqarniaqaaq annertuumik suliaqaruit aatsaat naleqartutit. Naleqassutsit taannaajuaannarpoq angingaartoq. Takuss. Misigisartunga. Paasisarpara. aallatillunga sapinngitsutut inissittaalertunga. Ikerinnarmittutut ilaatigut misigisartunga naluara sooq kukkussuutiginerpara. Kukkussuutinni anneq tassa taannaagami imminut tunulliunneq tikikkusullugu imminut tatiginissaq sulilu pigerusullugu. Kukkussuutinni anneq tassa imminut tunulliullunga tikikkusullugu imminut tatiginissaq sulilu pigerusullugu. Uani Tunumiittut GT-neqartuaannartugut sooq tatta? Uani iittoq qiimasuulugu, iittoq ammalugu, kilaaninngaanniit tikittartut oqartarput Tasiilakkaanninnaqaaq. Uani aamma Kalaallit Nunaanni inooqalaavugut iittup atsinganik. Uani kalaaleeqalaavugut aamma. Kalaallit Nunaanni aamma uani alaavugut. Imaanngilaq Tunumeeqqaarmat taama nappitsanngilaq. Qaqugu naalakkersuisut politikki tusarnaalissagaaligit? Qaqugu ikigilissagaaligit? Kiisa piumassuseq annerpaartaa imigassamut saannikuuvoq. Meeqqat atuarfianni sapinngisamik immaqa meeqqat maluginiarneqalaarsinnaapput angerlarsimaffimminni susarnersut, soorlu imaassinnaagamik atuarfimmut aamma nassartarai tamakkua misigisartakkatik angerlarsimaffimminni assersuutigissagaanni imertut, aalakoortut, ikiaroortut imaluunniit arlaatigut. Taava atuarfimmi oqarusukkaluarlutik oqarsinnaanngitsut maluginialaarlugit. Ja. Nunatsinni oqaloqatiginnittarnerit ima assorsuaq sukkanngillat, nammineq misiginikuugakku arriitsuaqqamik, assersuut immaqa inuk atorfissaqartitsisoq, inuk oqaloqatiginnikkusuttoq, taava soorlu arriitsunnguamik sapaatip akunneranulluunniit pingasoriaq oqaloqatiginnittarnissaminut imaassinnaagami arriippallaarlutik taavalu suliarisaat sulisut sukkanngitsut naammaginanngitsut. Taava tassani immaqa Immaqa peqqutaasinnaarusukkannginnerminni sullissinermi arriippallaarneranni. Imaassinnaavoq inuk nakkaarujussuartoq. Imigassamut kiarumaartumulluunniit nakkartooriataarsinnaavoq. Taassuma saniatigut eqqugaasussat. Imaassinnaagami aamma innoriataartoq. Taamaammat eqqugaasussat taanna inuuneq kipippagu. Taava aamma allanik eqqugasussaavoq taamaattussanik ingerlaarujoortillugu. Artaperaata N namminertarneq. Eqqartorneq eqqarnerulertariaqarpara pissutigalugu peraata N namminertarneq eqqartorneqajutserummat ilinniartitsisunga. Aatsaat oqaloqatigiittartujarput Tusaanngakkukujuit illoqarfinni nunaqarfinnilu angalanerulertariaqarluni pissutigalugu telefonikkunni oqalunngitsunik illoqarfikkaartunik nunaqarfikkaartunik. Nunaqarfitsinni oqaloqatiginnittartussami amigaateqarpugut imminut toqunnissamut eqqarsaateqartartut amerlatsikkiartoramik. Nunaqarfitsinnilu oqaloqatiginnittartunut peqannginnamik taakku amigaatigivarput. Nunaqarfitsinni sammisatseqartitsisartussinnaasut amigaatigivagut, kissaatigivarput takkuttoqarsinnaassalernissaa, immaqaliaasiit arlaannik eqqarsaateqalersinnaasut nuannersunik imminorneq eqqarsaatigivallaarunnaarlugu. Nunatsinni meeqqat atuarfianni meeqqat atuartut arlaannik orninneqartartuugunik soorlu familiecenterikujuit immaqaluunniit kommunimi sulisut. Immaqaluunniit maluginiarneqalaarlutik. Taava meeraq nalussanngilaa qanoq oqaloqateqarsinnaallutik. Imaassinnaagami oqaatiginissaanut nalornisaq, qanoq oqassanerlutik nalornisaq. Assersuutigalugu atuarfik avataani atornerlugaasarsinnaavoq immaqaluunniit attuatittarluni assigisaallu. Taava qamani piginerini imminornermik kinguneqarsinnaagami. Taamaattumik arlaannik pisoqariataarsinnaavoq taava pulaartoqalaartarnissaa pisariaqartipparput. Imminortarneq eqqarsaatigissagaanni assigiinngitsorpassuusinnaapput assersuutigalugu depression, trauma assigiinngitsorpassuillu. Uanga ataasiaannarnagu imminoriarnikuuvunga sulilu maannamut taakkua eqqarsaatit pigisarlugit. Qanoq aaqqiisinnaavugut? Uanga isumanni imatut aaqqiisinnaavugut: ikiortariaasut ikiornerullugit. Ikiorneqaraluarpugut kisianni naammanngilaq. Aamma eqqaalaarusuppara kisimiinngilatit qanorluunniit kisimiittutut misigigaluaruit. Så hvad er det, der får vores medmennesker og vores unge derud? Hvilke katalysatorer er der? Vi er nødt til at sige dem højt, og vi er nødt til at tale om det. Vi er nødt til at bryde tabuet og den her stille normalisering, der er omkring det. Men man skal være stolt af at sige fra og tale højt og fortælle om, hvordan man har det. Man skal føle en sejr ved det. Og man skal føle sig grebet, og man skal føle sig hørt. Det kan være svært og ubehageligt at tale om et trauma, og tale om selvmord, og tale om seksuelt misbrug, misbrug generelt. Men der er ikke noget mere ubehageligt end traumet selv. Vi er nødt til at involvere hinanden, involvere samfundet, involvere landet. Man kan ikke hjælpe børn og unge uden at tale med børn og unge. Man er nødt til at involvere dem. Naalakkersuisut mumisitsinngippata, iliuuseqanngippata, kia akisussaaffigivaat taava? Sooruna imminoriaqqaarlutik aatsaat ikorfartorneqartartut? Sooruna sorsoqqaarluta aatsaat ikorfartorneqartartugut? Agguaqatigiissillugu ukiumut 45 imminnut toquttarput. Annertoorujussuuvoq. Tassali ukiut tamaasa taama kisitsisit ittuartillugit peqqutaaqataavoq pisortaqarfiit Paarisakkut ilisimasaminnik inuiaqatigiinnut siammarterusunnginnerat pissutaaqataalluni. Aali politikerit oqaluttartut pinaveersaartitsineq imminnut toquttarneq annikillisarniarlugu. Kisianni tamakku oqaasiinnaapput ajoraluartumik. Inuiaqatigiit pisariaqartippaat sukkulluunniit kina apeqqutaatinnagu kinaanersoq saaffigissallugu. Imminnut toqunniarnermik eqqarsaateqartut killiffigisartagaat ajoraluartumik naggataatigut imminnut toqunnermik kinguneqartarpoq. Tamanna killilerneqartariaqarpoq. Inuiaqatigiit tamarmik akuutinnissaat pingaaruteqarpoq. Pikkorissaanikkut aaqqissuussisarpugut, taamaattumik misilittakkat ingerlateqqikkusunnaqaat peqatigiiffiit allat, kattuffiit, siunnersuisoqatigiiffiit, uatsitulli inuiaqatigiinni imminnut toquttarneq apparsassagutsigut suleqatigiinni annertunerusoq pisariaqartipparput. Taamaattumik kissaatitta annerpaarpaavoq pisortaqarfiit Paarisakkut ilisimasatik marpimmut ilisimatiinnarnagit inuiaqatigiinnut tamanut saqqummiunniarlugit, tunniunniarsigit, tamanna inuunermi ataasiinnarmilluunniit naleqartumik annaassisinnaavoq. Qujanaq. Asasavut isiginnaartut. Immikkut malugeqquneqarpoq una filmi oqaatsinik. Wow. Tamaavisa inuusuttunnguit peqataanikut pilluarujussuaritsi uuma takuteqqaarneqarneranut. Massakkut inuusuttut peqataasimasut uani filmimi ilai maani inersuarmi peqataagamik. Taamaattumik Aviajalu maanga scenemukaqqulaassavagut. Siullermik Kim Jakobsen. Leo P. Jørgensen. Miriam Tarrak. Aka Niviana Mørch. Erni Christiansen. Qulutannguaq Berthelsen. Ivana Kleemann sinnerlugu anaanaa Camilla aamma maanga qaqeqqorusupparput. Linda Lyberth sinnerlugu aamma anaanaa Nitta. Taavalu Ilannguaq Sanimuinnaq. Taavalu Mia. Taavalu aamma uani immiussinermi inuusuttullu peqatiginerani peqatigilluarnikuusarput, filmiliortorput, katiterisorput, immiussisoq Arne Jørgen, Arne Mogensen. Tamannguisa pattaaterujussuarniartigit. Pikkoreqaat, qujanarujussuaq. Taava aamma plakatiliornikuuvugut, filmit tamarmik plakateqartarmata tamarmik aamma pissarsiassaqarput. Pattaateqalaarniartigit. Qujanarujussuaq. Massakkut nipilersukkamik akunniliissaagut. Malu Alfred peqatigalugu ingerlaaqatigiitta. Malup nammineq taalliaralugulu erinniarivaa. Malu Alfredilu takanna scenemut qaqeriarlusi. Aap. Maneqataasussaallutit sumukartutinnuna takuakkilinniartutit sequnngeriarit. Naleqartitaalluta inuutitavugut. Tasiunngataatigalunga. Tasiunngataatigalunga. Annikkusutaatit oqileqatigikkit eqqaamassavaat una. Tammassaguit siumut ingerlagit, siumut ingerlagit, aninga qinngornera aallaavigalugu uterit. Eqqaamassavaat. Eqqaamassavaat. Anersaartoqarpoq. ingerlaqatigiit. Qujan. Tusarneq. Malumut Alfredimullu qujanaq. Massakkut paneldebatteqannginnitsinni unillatsialaassaagut minutsit 10. Minutsit 10 qaangiuppata maanga utereersimaniarisi, paneldebattimi aallartissaagut. Qamani imeruersaateqarpoq, aallerusukkussi takoqqiliivippugut. Tamassi tikilluaqqigitsi, massakkut panelimi oqallitissaagut. Uani issiaqatigivakka meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqinnassamullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen, peqqinnissaqarfimmi ataatsimiititaliarsuarmi siulittaasoq Ulrik Blidorf, taavalu atuakkiortoq Niviaq Korneliussen, psykologi Taatsiannguaq Trondheim, inuusuttoq uani qamani peqataasimasoq Ilannguaq Sanimuinnaq, taavalu meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, tikilluaritsi. Tassa aatsaannguaq isiginnaagassiaq takoqqammerparput, inuusuttut oqariartuutaat. Inuusuttut nunatsinni imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinermik innersuussutaat ullumikkut aamma saqqummerpoq. Atuagaaranngorluni oqariartuutit tassani. Inuusuttut qanoq akussavagut? Aalasulia maani isiginnaareerparput inuusuttullu oqariartuutaat uagutsinnut apuupput. Ilissi isissinni inuusuttut qanoruna oqariartortut? Immaqa siullermik Mimi. Siullermik qujareeraluarlunga kisianni takutinneqareernerani qujanarujussuaq inuusuttut oqariartuutissinnut. Imaat, una oqariartuutaat isumaqarpunga pingaartorujussuaq uagullu aamma tigulluartariaqaripput uagunmi oqarpunga, inersimasut tamatta kisianni aamma soorunami naalakkersuinikkut isumaqarpunga tigulluartariaqaripput inuusuttut taamatut isaassinerat. Siullermik oqaatigissavara ukiorpassuarni imatut naalakkersuinikkut taavalu inersimasut akornanni periusissanik assigiinngitsunik nassaarniartarsimavugut. Massakkullu misigisarput isumaqarpunga pingaarutilerujussuaq tassaammat inuusuttut nammineerlutik aggiussillutik oqariartuutaat taannalu pingaartorujussuuvoq isumaqarpungalu taanna tigulluartariaqaripput aqqutissiuullugulu aamma qanoq ukununnga pinaveersaartitsinermut, imminornermut pinaveersaartitsinermut, taakkua piginnittuliullugit, aqqutissiuussaqatigalugit aammalu oqaatigerusutaa aamma aqqutissiuullugit pinissarput pingaartutut isigivara. Taamatut uanga filmi una inuusuttullu oqariartuutaat tiguakka. Qujan. Ulrik? Siullermik inuusuttumik peqataasunut taavalu immaqa aamma tusaavarput amerlasoorujussuit ilanngunneqanngitsut tamarmik pilluaqquerusuppakka taama kusanartigisumik sapiitsigalutillu saqqummiummata. Oqariartuutigineqartut marluk uanga maluginiarpakka. Siulleq una Ilulissarmiorpaluttoq inuusuttunngoraa angut oqariartuutaa inuiaqatigiit ajornartorsiuteqartuuvoq una. Qinikkaanngitsut pisortaqarfiginngitsut kisianni tamatta. Taanna assorsuaq maluginiarpara aamma peqqinnissaqarnermut ataatsimiititaliarsuarmi sinersorluta angalanitsinni taanna ilisarnarpoq. Taavalu aamma oqariartuutigineqartoq saaffissatsinnik. Saaffissatsinnik. Nalunaaqutaqanngitsumik, aaqqissugaanngitsumik eqqissilluta saaffiginnissinnaalluta uagut pisariaqartitsigaangatta imaanngitsoq sulisoq piffissaqaraangat. Taanna aamma maluginiarpara arlallit oqariartuutigigaat. Aamma neriuutigivara tamatta inersimasut maaniittugut taanna tigulluartariaqaripput. Niviaq, suut inuusuttut kissaatigivaat? Inuusuttut oqariartuuteqartut suunuku kissaatigigaat? Tassa kissaatigisaat arlaqartorujussuupput ersarissukuluit. Una atuagaarannguaq atuaraani, ullumi atuarakku tamaat. ersarilluinnaqqissaarpoq kissaataasuunersut. Uani aamma oqariartuutigaara assersuutigalugu, saaffiginnikkaangamik, nukissaminnik ativikulaarlutik saaffiginnikkaangamik, pisortanut, ilinniartitsisunut, inersimasunut akisussaasunut, akornaqartinnginnertik taanna, allanngortinneqarnissaa taanna kissaatigivaat annerpaamik. Kissaatigivaat, pisortaqarfiit saaffiginnikkaanni pisortaqarfiit ima, sumiginnaanikuunerat, aaqqinneqartariaqartoq aamma, tatiginninnginnerat tassani ersikkami. Tatiginninnerulernissaa taanna aamma, suliarerusunneqarpoq. Kisianni aamma una uanga aamma, oqaatigivara ila aamma taanna nammineq Uulari imaattoq. Inuiaqatigiinni, qanoruna, ajornartorsiutaanni tamatta pigigipput. Taanna uanga aamma isumaqatigilluinnaqqissaarpara. Kisianni, aamma una oqaatigerusuppara. Ukiuni 50-ini ajornartorsiut una atuutinnikuugami. Ukiut tamaasa qanoruna, suaartaatigineqaannaavittarpoq, qaqilertorneqaannaavittarpoq, pitsanngoriartorneq ajorpoq. Taava tassani aamma kissaatiginartarpoq inersimasut akisussaasut, akisussaaffik tigullugu oqarsinnaanissaat, uagununa kukkunikuusugut, uagununa, qanoruna, akisussaaffik paarigipput, uagut taanna allanngortittariaqarparput, imatuinnaanngitsoq. Nå, inuusuttut oqariartorput, tassa tusaavassi allannguiumaarpugut kisianni akisussaaffimmik taanna tigusinissaq aamma pisariaqarsorivara. Suu. Aap. Oqaatigerusutakka annertuut aamma Niviaq oqaatigereerpai taava immaqa ilassutigisinnnaavakka tassa tusaasakka ukuunerupput massakkut, saaffissaaleqisutut misigineq immaqaluunniit tassa ikiortiffissanik amigaateqarneq immaqaluunniit ikiortiffissanik, ilisimasatit siammaarinnginnerat, imaluunniit siammaarinnerunissaanut amigaataasinnaasut. Unalu aamma, tatiginninneq itisoorujussuusoq, ila qanoq annertoorujussuusoq. Sooruna inoqatitsinnut kisianni aamma allanut saaffiginninnissatsinnut tatiginninnerput killeqartoq. Sooruna nipangersimaneq annertuallaartoq. Qanoruna oqaasinnguinerusinnaasugut. Taakku ullumikkut malugineruakka. Ilannguaq, ilissi inuusuttut suunukua oqariartuutigivisigit? Tuutermi tamaqqitsaatsinni isiginnaartuni qujanarsuaq. Tuppatserneqartoq tusarnaarneqartut pineqaratta. Tassani inuusuttut annerpaartaa igeeruttutut pipput kisianni oqaannaraanni tusaaneqanngisaannarput tamatigut. Tassani tusartiilerusoqarpoq. Igeeqqaa, igeeqqaa. Tusarnaaqqaarparma qaniina. Tuuariaqqinnissannut igeeruua itti tusarnaarsinnaavunga taama oqaannaraanni. Inuusuttuuttut Tasiilami uani inuusuttuuttut annerpaaq kiisa qimaappigilalerpaat inuusuttoqalikka imigassaq. Annerpaamik qimaappigivaa. Tassani piumagaluarippoq qanoq tusarnaartuarneqarnissarput tamaginni. Talingilatsinni. Aamma taakkua aaqqissuisoqalikka oqarput minutteqanngitsumik, tiimeqanngitsumik. Pigagaluarpata oqitsuussagaluaqaaq uagutsinnit. Aviaja. Uanga maluginiakkamma ilagilluinnarpaat inuusuttut oqariartuutaanni Meeraanerminngaanniit tusaaneqarusunneq. Meeraanermiilli pisartoq. Maluginiarneqarusunneq. Qanoq innermik allaat meeqqat atuarfianni. Ullumi imatut aaqqissuussisarput atuarfik immikkut, sociali immikkut, napparsimaveqarfik immikkut. Kisianni uani oqarput aamma meeqqat atuarfianni aamma ikiorneqarusuttut ila. Taavalu oqariartuutaat imatut tiguakka. Maannakkoqqissaaruni ikiortittariaqartugut. Imaanngitsoq ukiut qulit qaangiuppata. Nammineq oqaatigivaat ingerlaavartoortoq. Taamaammat maannakkut iliuuseqaqqunermut oqariartuutitut uanga paasivara. Qujanaq. Taatsiannguaq illit apererusuppakkit, qanoq oqaasinnguinerulersinnaavugut? Apeqqut angisooq. Ja. Qanoq oqaasinnguinerulersinnaavugut? Immaqa immitsinnut apereqqaarsinnaavugut sooruna oqaasinnguinissamut taama artornartiginersoq. Sumut attuumava tatiginninnermut, kanngusunnermut. Sooruna kanngusunneq taama annertutigisoq. Sooruna tatiginninneq amigaataasoq. Immaqa akissutissat amerlasinnaagaluartut una ilarisinnaavaat nunatsinni ila eqqartuipiluttarneq aamma filmimi oqaatigineqarpoq. Inuit tunuaninngaanniit eqqartortarneri immaqa taakkua tapeeqataapput nipangersimanermut. Taamaattumik oqaasinnguinissatsinnut annertusarsinnaavarput, ikorfartorsinnaavarput taanna unitsillugu, taava tatiginninneq qanoq qaffassinnaanersoq immitsinnut aperaluta. Tamatta uanga tatiginartuuvunga, qanoq tatiginarnerusinnaavunga. Taava imaassinnaavoq naluara. Ja. Nivia, illit inuusuttorpassuit ullumikkut suleqatigisarpatit assigiinngitsunik suliatigut. Illit qanoq isumaqarpit, qanoq oqaasinnguilerusinnaanersugut, akornatsinni imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu? Tassa inuusuttut suleqatigisarnerini taanna maluginiagara annerpaartaat ilagivaat immaqa. Tusarnaaraangatta kinaluunniit inersimasut tusarnaaraangatta ammartarput. Tassa taama ajornanngitsigivoq. Oqaasinnguinissaanut periarfissiigaangatta, inissaqartitsigaangatta, imminut piunnaarluta, uagut isimmagut, inuunermi isiginnittariaaserput, uagullu nammineq aqqusaarnikuusagut puigoraangatsigit, inissaqartitsillutalu, ingerlaannaavillutik oqaasinnguillutik tatiginnilertarput. Oqaasinnguinissaminnik tatiginnilertarput. Aamma tassani maluginiarnikuuara uanga, soorunalimi misissoqqaarnikuuara ilumut taamatut pisoqarsinnaanersoq, periuseqartoqarsinnaanersoq, uppernarsinikuullugulu, ammasumik, toqqaannartumik, oqaloqatigiinneq ingerlanneqaraangat. Aamma imminut toqukkusuttumut imaluunniit imminut toqunnissamut eqqarsaatilimmut oqilisaaqataasartoq. Tassa imaappoq toqqaannartumik aperigaanni imminut toqunnissaminnik eqqarsaateqarnersoq, imaluunniit aliasuuteqarnersoq, navianartuunngitsoq taamatut aperineq, oqilisaaqataasartoq. Taava taamatut imatut, qanoruna. Assersukuloornani, sianiginani, toqqaannaq aperigaanni aamma taanna maluginikuuara inuusuttunut, qanoruna ammaaqataasartoq. Taanna innersuukkusunnarpoq ilaanni uagut inuiaqatigiit ersigilertoortaqatigit toqqaannaq aperinissaq. Uffa pisariaqaruttortoq. Uanga imminut toqukkusukkuma aperineqaruma, kanngusukkunnaarlungalu, qanoruna oqilisutut ingerlariaqqissinnaanerulertutut nukissaqarnerulertutut misigisama ilissuunga. Tassa tusarnaarneqarnissaq taanna. Ja. Uulari, illit aamma eqqaavat sinerissamut angalanissinni assigiinngitsut maluginiarsimallugit. Oqaasinnguilerunissaq illit qanoq? Qanoq oqaasinnguinerulersinnaavugut? Tassami uanga inuussutissarsiutinik sulianik nipangersimasussaatitaanni taanna initoorujussuugami immaqa Pikkorinnerpaannguaq tassani akissallunga peqqimmut imminut eqqarsaatigalugu. Kisianni angalanitsinni taakkua paasisagut inuit naapitatsinni. Arlallit soorlu naapittarparput imminoriaraluarnikut imaluunniit qanigisaminnik imminortumik annaasaqarnikut. Taakkua oqariartitaa aamma taanna assut uanga tusaavara imaattoq. Marluk pingasunut assigiinngitsunut illoqarfinnut tusaavarput. Uanga aperinanga qanoq ikiorneqarsinnaanersunga ilummut qiviartariaqarpunga aamma. Kisianni meeqqanut inuusuttunut taanna tulluarpallaanngilaq, inersimasunut taanna tulluarneruvoq. Misilittagaqareertunut. Kisianni meeqqat inuusuttullu taakkua apeqqut uanga akiniarusunngilara akissutissaqartinnagu. Qujan. Mimi, qanoq ililluta inuusuttut systemimut inunnullu allanut tatiginneqqitsilersinnaavagut? Siullermik una oqaatigilara, inuusuttunut kissaateqartunut ila tusaasarput unaavoq, ulloq unnuarlu tusaaneqarnissamut kissaateqarneq. Taannalu isumaqarpunga aamma massakkut Naalakkersuisuni aningaasanut inatsimmi nutaami. Taanna piviusunngortinniarlugu aningaasanik immikkoortitsivugut, taamaalilluta ulloq unnuarlu ila tiimit taakku tamaat Tusaannga ammasinnaanngorlugu. Tassa iliuuserisinnaasatta ilaat tassani ujartorneqartuugaanni taaqqaalaarpara. Uani ammanerusinnaaneq oqaloqatiginnerusinnaanerlu isumaqarpunga aamma eqqarsaatigeqqissaassagipput inuusuttut imaluunniit aamma inersimasullu akornanni imminut ila innimigineq imaluunniit inersimasut paasinavianngikkaannga imaluunniit inersimasut misigissutit tamakku naluaat. Aamma taamatut eqqarsarneq isumaqarpunga uagut aamma utoqqartaalersugut aamma taanna ammaatissagipput. Inuusuttunut oqarumavunga, inuusuttut nangaanngilluinnarlusi aamma utoqqartaasugut inersimasortasi tusarnaarsinnaasutut isigalugit attaviginiartarniarsigit. Inuunitsinni aamma nammineerluta uagut misigisaqarnikooqigatta, oqarsinnaanngilanga paasinaviarasi. Misigissutsit suulluunniit inuttut aamma aqqusaarsimavagut taamaammallu aamma oqaloqatiginninnissamut periarfissaqarluta. Taamaammat inuusuttut utoqqaallu akornanni taanna imminut innimigeqatigiinneq qaangerniartarniarsiuk tamatta immitsinnut atorniassaagut. Uagut utoqqartaasugut inuusuttunnut aamma tunniusserusuttarpugut, aamma inuusuttut uagutsinnut tunniussippata qujamasuutigissaqaara. Pisortat inuillu akornanni kisiat taanna isumalluutiginnagu kisianni uagut inuttut, ilaqutariittut, inuusuttut utoqqaat imaluunniit inuusuttut inersimasut. Tassani killeq taanna qaangerniarniartigu, taanna pisariaqartipparput. Ilannguaq, ilissi inuusuttut tatiginninnerulersagussi suna pisariaqartippisiuk? Taanna annerpaartarmi uppap oqaluaraleqarnissaq inuusuttuuttut piumanerpaartaavarput. Iivi ilaat toqqortertarput oqaluaralissalik, taligilassalik, nattarianaaraaleraaramikkit. Toqquiaraalilik attamut saattarput imminornermut tuni kinguneqarsinnaatituni. Uppaliinni artaanni ittoqarpummi kamattini aserortivittuni pilersinnaalerpoq. Uagut Tunumiittut iluamik tusarnaartuarneqarnissatsinnik piumagaluarparput. Tunu annerpaartarmik tunuttiinneqartuaannartoq takusinnaalannut mersortinninngaanniit peqoriartorninnut tunuttiinneqartuaannartoq kisianni taanna piumaneraluaqaaq tunuttiinneqartuaannarneq peernissaa Uanga aamma Kalaallit Nunaanni inooqataavugut. Qujan. Aviaja, illit MIO-mi illersuisutut sulinerni, MIO nunarput tamaat tamangajaat angalanikuugarsi. Taanna tatiginninnerulersinnaaneruna taanna qanoq angusinnaagakkit? Marloqiusamik takusarpara taanna takunikuullugulu, tassa siullermik Ilannguup oqaatigerigaa ila saaffissaqanngikkaanni imaluunniit tutsuiginartunik saaffiginnikkaluartunik ikiortittanngikkaanni soorunami tatiginninneq annertoorujussuaq annaaneqartarami. Taamaammat ajoraluartumik inuppassuugamik tatiginnikkunnarnikut. Taamaammat taanna aaqqiissutissaa soorunami uaniippoq pimoorullugu saaffissaqarnissaa tatigineqarsinnaasunik. Aamma tassunga atatillugu malunnartarpoq inuusuttut inersimasut ilaqutariit psykologi kisimi amigaatigineqarneq ajorput. Kisianni aamma soorlu inuttut pikkoqissarneqarsinnaasut misigissutsinik eqqartuisinnaanermi. Inuusuttut aamma ilaat oqarpoq una tarnikkut ikiueqqaarnermik aamma ilikkarusukkaluarlutik kammalaatitik imminut toqukkusuleqaangatta nalusaramik qanoq oqaloqatigissallugit. Taamaammat periarfissanik ulikkaarsorivaat taanna ikiorsiineq assigiinngitsorpassuarnik kiinaqarpoq eqqartorneqarsinnaavoq. Kisianni politikkikkut uani unikkajuttarami, psykologi ikippallaarmata tassa. Soorlu nutaanik periarfissanik ujartuisinnaavugut isumaqarpunga malillugu. Taava innuttaasut akornanni aamma ajoraluartumik sakkortoorujussuarmik soorlu Leo aamma qaqitaa. Inuit imminut sakkortoorujussuarmik pisarnerat. Tassani aamma qanilaassuseq, qanilaassutsip nassaareqqinnissaa. Taanna isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Maqaasineqartartoq malunnarpoq. Qujanaq. Nivia, inuusuttut oqariartuutaa qanoq piviusunngortissinnaavagut? Oqariartuut uani filmimi takuarput oqariartuutit assigiinngitsut. Aamma rapportimi saqqummersunni innersuussutit assigiinngitsut oqariartuutit. Uani filmimi takunngisarpassuaqarpugut. Taanna atuarneqarsinnaajumaarpoq ullumiminngaanniit. Nittartakkatsinniippoq aamma anilernitsinni tiguneqarsinnaavoq una. Qimerlualaareernikuuat. Qanoruna piviusunngortissagigut tamakku? Immaqa akissutit amerlasoorujussuupput assigiinngitsut. Uanga tassani aamma isumaqarpunga tamatta inersimasuusugut akisussaasugut ima, immikkut pikkorifferput aallaavigalugit ikiuinissarput taanna nalilersortussaagipput. Suunukua pikkoriffigigut qanoruna ikiueqataasinnaasugut. Taanna immaqa qanoruna oqaatigissallugu pingaarnerpaavoq akisut ataasiinnaannginnami. Politikerit immaqa aallaqqaassutigalugu sumiginnaajunnaalaarsinnaapput. Uagut inersimasuusugut, inuusuttunut attaveqartartuusugut, soorunalimi qanoruna nukittortaalluta inuusuttut qanoruna ammaffiginerulertariaqarparput. Uani inuusuttut oqariartuutaanni ersarissukuluuq ataaseq, illit Aviaja oqaatigivat taanna, aamma ikiorsiissutit assigiinngitsuunissaat, tassami piviusunngortinnissaanut nukiit tamaavisa pisariaqartippagut ila. Politikkikkut inuiaqatigiinni taava aamma inuusuttut meeqqallu akornanni. Oqaatigalugu qallunaat revolutionimik ila pisariaqartitsivugut, mumisitsinermik pisariaqartitsivugut, kisianni una tigusaasorujussuuvoq, ikiorsiissutit assigiinngitsut pilersinneqarnissaat taanna assut kissaatiginarpoq, inuusuttut taanna assut suaarutigivaat. Aamma misissuinissinni qanoruna peqataasut spørgeskemaat imaluunniit apeqqutit akiortugaanni aamma takuneqarsinnaavoq 0 procenti Tusaannga attaviginikuugaat. Tassa imaappoq amerlanerpaat qassit 40 procentiugunarpoq ila, kammalaatertik attavigisaraat. Meeqqat suli 18-ilineqanngitsut imminut toqunnissamut eqqarsaateqaraangamik kammalaatertik attavigisarpaat. Meeraagamik soorunalimi aamma nalissavaat qanoq immaqa qisuariassanerlutik. Tassani ikiorsiissutit immaqa annerpaartaat inuiaqatigiinni apuunneqarsinnaasoq sukkanerpaamik. Tassaavoq immaqa siunnersuutiliornissaq qanoq ittut oqallisigissavarput, qanoq ittut ammanerulissuugut, qanoq ittut qisuariartassuugut saaffigineqaraangatta, imaluunniit uagut nammineq qanoq ittut ammasumik aliasuttumik attaveqarsinnaavugut. Kisianni oqaluunnavissinnaavunga immaqa 2 timer. Ja, qujanaq. Mimi, inuusuttut oqariartuutaa qanoq piviusunngortissavagut? Tassa uani isumaqatigiilluinnarpara periarfissat assigiinngitsorujussuusariaqarput inuusuttuaqqat, inuit, inuillumi assigiinngitsorpassuugut pisariaqartitsinerit assigiinngitsut pissallugit. Soorunami uagut pisortatigut ukua naammassiniagassagut, inuit periarfissaat taakku naammassiniassavagut soorlu Tusaannga aammalu assigiinngitsunik meeqqanut inuusuttunut suliniutit, pinaveersaartitsinerit taakkua suliarissavagut. Una inuusuttut massakkut ila uani oqariartuutaani una ersareersorujussuuvoq, inuusuttut akunnerminni qanoq oqaloqatigiissinnaaneq, qanoq ikioqatigiissinnaaneq, qanoq pisinnaaneq, taanna ujartorpassuk isumaqarluinnarpunga uagut taava inersimasuusugut, tassuuna aqqutissiuussisariaqartugut, inuusuttoqatigiit qanoq oqaloqatigiittarnerannik, periarfissanik assigiinngitsunik ujartuilluta. Taanna inuusuttut namminneq kissaatigimmassuk isumaqarpunga taanna tusartariaqaripput taannalu aamma periarfissillugu. Taakkua inuusuttut ila inersimasunut oqaloqateqarneq taanna ikkarnarippassuk inuusoqatitillu taamatut pisariaqartillugit assigiinngitsutut isumaqarpunga iliuuserisinnaasanik aamma nassaarsioqatigisinnaassagigut. Assigiinngitsutigut imminortarneri aamma pisarput, ilaatigut ukua aamma imigassamik atuinermi soorlu imminut aqussinnaannginnermi aamma tamakku pisinnaaneri isumaqarpunga ila inuusuttuaqqat inersimasullumi imeqatigiittarput nuannaaqatigiinniarlutik. Kisianni aamma tassani isumaqarpunga arlaatigut akisussaaffimmi aamma tigummeqatigiittariaqarneq. Nuannaaqatigereerutta eqqissilluta taava kammalaatitta angerlarnissaa aamma isumagissavagut. Ila imminut isumassoqatigiinneq, kinaluunniit kiserngoruttoortoq eqqarsaatinut ajortunut pigineq qanoq pisinnaanersarnera nalugatsigu. Tamakkuarpassuupput inuusuttut akornanni aamma imminut illersoqatigiinnermi atorsinnaasut. Tamakkununngalu sakkussanik aamma qinerlernermi peqataakutsuussaagut inuusuttut namminneq kissaatigimmassuk. Qujanaq. Taatsiannguaq, uagut inersimasut inuusuttut qanoq ikorfartorsinnaavagut inuiaqatigiittut politikkikkullu? Siullermik immaqa tusarnaarnerusinnaavagut soorunalimi. Aviaja oqaatigilaareerpaa aamma kisianni inuppalaartumik naapissinnaaneq. Makkua ila systemerput siilorpassuugami. Immikkoortorpassuit. Kisianni sulissutiginiarput tamatta assigiipput. Taamaattumik kipparippallaamik eqqarsarunnaarlugu, inersimasuusut inuiaqatigiittuusugut, inuusuttut akorniarlutik imaluunniit imaattoq ila qanoruna. Kipparippallaamik eqqarsaanngikkaluarlutik immaqa ingeqatigilaalaarlugit. Imermik saqqummiilaarlugit kaffiluunniit soorlu. Hej. Naapillugit pisariaqartitaat killiffiat maluginiarlugit. Kipparippallaanngitsumik iliuuseqarluta ikorfartuisinnaavugut. Uularik, uagut inersimasut inuusuttut qanoq ikorfartorsinnaavagut? Immaqa inersimasut uagut poortorunnaarniartigit. Kina oqarami inersimasut meeqqamik inuusuttumik innarliissasoq? Kina oqarpa, kina angutit piginnaatitaaffilerpaa niviarsiaraq atornerlussallugu? Uagut inersimasut akisussaaffippoq tassaniippoq. Ajornartorsiutit pinngortinnagit unitsittariaqarparput. Timikkut tarnikkullu meeraq inuusuttorlu innarlerneqarsinnaavoq. Imaanngilaq atornerluinerit kinguaassutigut kisimik pineqartut, kisianni aamma oqaatsit sakkortuut meeqqanut inuusuttunut atorneqartartut, nipangerit, ikinngukkiartorit, illit massakkut tusaaneqassanngilatit. Uagut inersimasut tamaavitta qiviartariaqarparput taama. Sunaana ingerlateqqinniarippoq kinguaatinnut. Ingerlateqqinniarparput innarliineq, naqissusiineq, naqisimanninneq. Uanga taanna qininngilara inuttut. Isumaqarpunga tamattaalluta inersimasut taanna qiviartariaqaripput. Ammit qalipaateqanngilaq. Kujataamiit, Avannaamiit, Tunumiit, qallunaat, allamiit. Taanna pineqanngilaq. Pineqarpoq inersimasutut akisussaaffipput. Meeqqat innarlersinnaavarput assigiinngitsorpassuatigut. Eqqarsaatiginagit ulluinnarni. Kisianni uagutsinniippoq. Uagunut ingerlateqqitarpoq eqqarsaatigisariaqaripput. Qujanaq. Aviaja, maannakkorpiaq sooq suut allanngortissinnaavagut, qanoq iliuuseqassaagut? Soorunami aalajangiisuusinnaasuugut politikerit maannakkoqqissaaq, politikki taamatut ingerlaneq ajorpoq. Kisianni maannakkoqqissaaq iliuuseqalernissaat kissaatigissagaluarpara. Taanna kisianni qujanartumik pivoq. Ula, periusissiamut sananeqartussamut inuusuttut siunnersuutaat ilanngunneqalerpoq. Isumaqarpunga assersuutaasaq aamma maannakkoqqissaaq akisussaaffimmik tigusinermik politikkikkut. Taanna isumaqarpunga kusanartuusoq. Kisianni aamma inuiaqatigiittut isumaqarpunga Ulari oqarneratut maannakkoqqissaaq aamma eqqartulersinnaavarput. Maannakkoqqissaaq immitsinnut qiviarsinnaavagut sooruna uanga qunugaqigiga oqaasinngortinnissaa. Sooq inoqatiga aperisinnaanngilara qanoq ippit. Ila taamatut imminut poortuunnerput. Taavalu aamma soorlu sapiitsuliorneq, ila soorlu arlaat ammarpat kisianni tassa nakkarsarlugu. Taanna aamma isumaqarpunga maannakkoqqissaaq sungiusalersinnaagipput. Ja. Qujan. Ja. Maani oqallinnerput ingerlatiinnarsinnaagaluarparput, ilannguaq naggasiitikkusuppara tassunga. Maannakkorpiaq suut allanngortissinnaavagut, qanorlu iliuuseqarsinnaavagut? Imminut toquttarneq pinaveersaartinnissaanut oqariartuutit imaluunniit. Tamatta allanngortinneqartariaqarput soorlu inuusuttoq qujanartuiarpat oqartuni uutsaagut taanna suliassuara ukua suliaqqaartugut. Taanna annerpaamik inuusuttut tusarnaarneqarnissaa oqariartuulerusuppara uanga. Tamaginni eeqalitsinni immimitsinni alaqqeqaliginni soorlu oqaaliigaa tunuasiit malersornagit, tunuasiit qitsinnagit. Immimitsinni pilutsagaluarpugut naassuseq tamaqqissaata imerteqattaartila. Taanna annerpaamik oqaalerusuppara inuusuttoq tusarnaarneqartunilu tapersersorneqariarini aamma iittut ammartussaq uangasuutti. Iivit saavani oqalugiarsinnaassuaq pisinnaanngussaliva. Aamma stjerneqanngorsinnaavoq taamani tusarnaarneqartuartariaqarmat. Qujanaq. Qujanaq. Paneliniittunut qujanaq, kisianni issiaannarallassapput ingerlaqqikkumaaratta, inersuup iluani oqallinneq ammarumaarparput, kisianni massakkut nipilersukkamik akunniliilaassaagut. Josef Tarrak maanga scenemut qaqissaaq. Tassanilu akunniliissutigissavaa meeraanera. Josef, takanna. Ingasak kaammattorusuppakka peqataasut tamaasa. Ingasak assut torrallaaruloorpusi. Ingasassuaq pissangaqaanga qiatallallungalu. Kisianni, ja. Aap. Tassa poorpunga taava tasumippa tupinnaq taama nukikkaluippaa taqusaakka allaaneroqaat meeqqallat torrallaaneroqaat. Oqaat, uatsinnut kusanarneq ajorput, atisagumi kusanarneq ajorput ananataat. Imminut poortuinissatsinnik qatsunnarsisaarlimminnik ajoq kisisarlutik allat, ilassisarlutik ananataat, pisisarlutik kimmik tamarmik kueriffeqarlutik, aneqqunagit uterineqarlutik meeqqat marluk kisimikusunngit misigitillugu maani suunngit. Maani suunngit. Utaqqivara susoqassava taava nikitoqanngilaq takuuk, susoqanngilaq, kutoqanngilaq, siku suli tassaniippoq, qallamiippoq, eqqarsaatinnittoqanngilaq, saninnittoqanngilaq, uanga sussagama qaarnissara taava qanilliartoq. Uanga artoqarasara suliartoq peqqaallugu soorlu konto imaqanngit, nipaqanngit, umateeqqamani tammaqqalluni taartumi samani kisianni tuanga nammineq pisuvunga, sulimi inuvunga, ingerlassanerpunga, imaluunniit uniinnarlaqitinermut, itinermut tammukariartuarlunga, qaqiartuarlunga, qaqqamit qaqqamut. Aqqusaagaqarulornikuuvunga. Immaqa uanga iluaqutiginikuusama ilaat. Nipilersuut, taalliorneq, eqqumiitsuliorneq. Meeraanera. Soorlu una sanavara. Soorlu assigeerrakkama tamangajatta oqaluttuagut. Tamatta nalunngilai kikkut taamaanersut. Nalunngilai kikkut qanoq innersut takusarpagut illoqarfimmi sumi tamaani. Soorlu. Taava soorlu anninniarlugu. Una sanaarinikuuara. Ateqarporlu meeraanera. Imaluunniit meeraanigut. Sussagattami. Sussagattami meeraanaalluta. Sussagattami meeraanaalluta. Sussagattami meeraanaalluta. Sussagattami meeraanaalluta, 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 meeraanaalluta. Aqqusaakagumi taamaatsikkaatigut, taamaattuugavit saama suunnginnavit, suunnginnavit, ulloq unnuarlu kukkujuarlu muminniaalullu, sumut piniaalullu, amerlagami taamatuuniaalullu, umigaapput, uniugaapput, kisianni amerliartuinnavillutik, amerliartuinnavillutik. Tiguaati, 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 kinguaati, kikkut tamarmik tiguaasut, tiguaasut, tiguaatinarlutik tupinnartumik. Perorpunga taajortittarnikuullunga, ajortittarnikuullunga nalullugu sooruna, kukku sooruna, qui sooruna tusaamasaasutigissallugu, immaqaluunniit sallumut, inuit saapiliaat ilumoorsorivai, inuit inuneri. Assigeeqqap. Inuit inuneri assigeeqqap. Inuit inuneri assigeeqqap. Inuit. Ilaqutariittut sumut una pisugut ataanikullu tamatta. Napisugut puisitut amisutut maannalu tamatta avippugut piniarneqarnikulluta. Aaqqitassatut aaqqitassagutta pingaarutitagut aassavagut soqutaanngitsuannaassavagut. Tamatta ajornartorsiuteqaralluta inuuneq tamatta qaffalluta meeqqat ullumikkut ajorneq kusaattarlutik inersimasut qulaattarlugit kusanartarlutik angajoqqaartartutik vakarlutik. Meeqqat eqqarsaataanni ajorsarputit, ajorsarputit, ajorsarputit. Ilaqutariittut sumut una pisugut ataanikulluta tamatta. Napisugut puisitut amisutut maannalu tamatta avippugut piniarneqarnikulluta. Aaqqitassatut aaqqitassagutta inuttut pingaarutitagut aassavagut soqutaanngitsuannaassavagut. Aqqusaakkama ilaat. Isigisaaleqama isigisimasai. Meeqqaminut piliajananama angajoqqaavi assigivai. Sussagattami mumissanatami. Sussagattami meeraanaalluta. Sussagattami meera. Nuunippa. Parising inuunik meeraaneq. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Qujanaq. Josefimut, Josefimut qujanarujussuaq. Maanna mikrofoni inersuarmut ammarparput. Unnuk manna maaniippugut inuusuttut tusarnaariarlugit oqallinnerlu maani inersuarmi torersumik ingerlanneqarnissaa aamma kissaatigivarput. Panelimut apeqquteqartoqarsinnaavoq, oqariartuuteqarsinnaavusi arlaatigulluunniit. Laura Miillalu mikrofonimik paaripput, nappaasinnaavusi, ornittassavaasi. Arlaannik oqaaseqarusi, aajuna Malene nappaavoq. Malene Abelsen fra UNICEF. Jeg vil først sige tillykke, og tak fordi I sætter ord på nogle af de ting, der er rigtig svært. Det gjorde meget stort indtryk på mig, det du udtrykte om at være fra Østgrønland. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at i Grønland, der bliver vi mødt ofte i Danmark af fordomme, og alligevel så kopierer vi den måde og overfører det til andre i vores eget samfund. Så det kunne være, at vi skulle stoppe med at gøre det, vi ikke selv kan lide. Noget andet, jeg har skrevet om og tænkt på tit, det er, det, der skræmmer mig mest, det er som om, at det bare er blevet normalt. Som om, at det bare er noget, som vi lever med. Og specielt under corona, så fik jeg den tanke, at tænk, hvis man kunne gøre lige så meget for selvmordsforebyggelse, som man gjorde ved corona. Aldrig har jeg set et samfund bevæge sig så hurtigt, og vi håndterede det rigtig godt i Grønland. Men tænk, hvis man havde den samme opmærksomhed på selvmord, som vi mister 45 personer til om året. Og det er noget af det politiske fokus og civile fokus, der skal til. Og jeg tror, det er det, Niviaq Corneliussen også taler om, det kræver faktisk en revolution, det her. Det kræver, at vi stopper med at synes, at det er normalt, at vi mister så mange folk. Det andet, jeg vil sige, det er, man snakker tit om, at hvad skal vi gøre for at hjælpe de unge? Jeg vil næsten nærmere spørge det omvendt. Hvad er det, der skal hjælpe os til at kunne gøre noget som de voksne? Fordi det må jo være os i samfundet, der tager ansvaret. Det er ikke det enkelte individ. Det er en fiasko for resten af samfundet, at vi ikke kan holde unge i alle i live. Så det er det ansvar, vi skal have. Hvordan får vi hjælp til at kunne hjælpe andre? Undskyld, jeg ved godt, det ikke var et spørgsmål, men det var en meget dybfølt kommentar. Og tak. Arlaat oqaaseqarusukkaangama nappaasinnaavoq. Aajuna aamma nappaasoqarpoq. Siullermik uanga qujarusuppunga, suliniutit inuusuttut meeqqallu pillugit aallartinneqarsimammata uagut nalitsinni eqqugaasaqattaarnitta nalaani soqanngilaq. Utoqqartagut iluamik akisinnaanngitsut kisiisa saaffigaagut, saaffissaraagut. Pisortatigoortumik periarfissat killilerujussuupput taamanikkut. Apeqqutigerusuppara, imaluunniit nersualaarusuppassi nasaarfigalusi, taama ikitsigalusi, suliaq taama annertutigisikkivissinnaagassi. Inersimasoqatinnut kaammattuutigerusuppara. Aamma ilissi pikaniittusi tamassilu isersimasusi apererusuppassi. Piffissaq qanoq annertutigisoq meeqqat inuusuttullu tusaaneqarniarneranut atorniarparput. Bingoriarsinnaagutta, timersoriarsinnaagutta, saningorsarniarluta timersoriarsinnaagutta, ikinngutimaarsinnaagutta, allatigulluunniit nikissinnaagutta inersimasut nikiffigisartagaannut. Qanoq annertutigisumik piffissamik tunisiniarpugut sapaatip akunnera ataatsip ingerlanerani. Qanoq tulleriiaariniarpugut. Apeqqutissara taanna tulleriiaarissuugut allatut ajornaqaaq. Qanoq tulleriiaariniarpugut. Meeqqat pisuussutiginngilaat inunngornissani uagut inersimasut piliaraagut. Nammineq meeraqanngilanga kisianni inuiaqateqarpunga meerartaqarluta. Maligassiuivugut apeqqutissara tamaavissinnut qanoq ittunik tumiliorniarpugut. Qanoq ittunik eqqaamasassinniarpagut meerartagut. Ikaartarfinnik pilersitsissagutta tatiginnilersitsisunik. Tatiginninngunnaarsitsisut qarmarsuit taakkua imminut illersornertut taaneqarsinnaasut taakkua qanoq ililluta suujunnaarseriarlugit ikaartarfiliarisinnaavagut. Meeraq qanoq ilillugu ikaartarfiliutissavarput. Inuusuttuaraq qanoq ilillugu ikaartarfiliutissavarput. Immitsinnut aperisuaannassuugut ullut tamaasa. Aap, ajunngilaq. Kaammattuutigerusuppara taanna sumiippunga. Imminut aperissaatit uanga inersimasutut sumiippunga. Ullugissaarisi. Qujanaq. Inuusuttut qanoq ikaartarfiliutissavagut? Piffissaq qanoq atussavarput? Arlassi. Ulrik, takanna. Meeqqat inuusuttullu imminut pilersinnikuusatsinnut piffissaq aalajangersinnaanngilarput atugassarput. Pisariaqartitaat piffissaq atortariaqarparput. Angajoqqaanngorneq, ningiunngorneq, ittunngorneq, ittoqqitinngorneq, tassa tarninga. Pisariaqartikkunnitut tassaniittariaqarpugut. Uanga nalunaaqutalernavianngilara, piffissalernavianngilara kinguaakka Kisianni sulininni nalunaaqutaqarpunga, killeqarpunga. Meeqqagut pisariaqartikkunitugut. Taava taakku piffissalerneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik uanga kangusuppara. Nivia, Allia, takanna. Una kiamissaarititut tigunerivara ila piffissaliisariaqartugut inuusuttunut. Immaqa kisianni aamma una apeqqutaassinnaavoq qanoq ittut piffissaq atissavarput. Uanga inuusuttut suleqatigisarneranni inersimasut aamma naapittakkakka amerlasoorujussuugamik ilinniartitsisut akisussaaqataasut. Amerlasoorujussuarnik nalaatarinikuuakka inersimasut inuusuttut oqariartuutaanik tusaanngitsut aamma ilinniartitsisuusinnaapput. Imminut toquttarnermut eqqartuitillutik oqaannartut inuusuttut ukua nuannaartorisarsortut. Inuusuttut ukua napparsimmavimmi innarniaannarlutik maligeqquinnarlutik imminut toqoriartut. Inersimasut inuusuttunut meeqqanillu akisussaasut taama oqalutsut. Pisortat inuusuttunut oqalugiartut, imminut toqukkussi aliasuutigineqarnavianngilasi, imminut toqoqinasi. Ila aamma taanna uagut immitsinnut aperisinnaavoq qanoruna sunaana qallunaatut oqaatsigalugu tuuneq, sunaana qanoq nipi atorlugu imminut toquttarneq imaluunniit inuusuttut pisariaqartitaat eqqartortaripput. Taanna immaqa aamma allanngorteqqaartariaqaripput. Ja, nappaasoqarpoq aamma. Lars Erik, takanna. Yes, qujanaq. Qujanarlu tamassinnut aamma saqqummiisunut, pikkoreqaasi tamassi. Inuusuttoqatitta aamma saqqummertartut amerlanerunissaat aamma kissaatigineqaat. Siullertut apeqqutigineqartoq inuusuttut, meeqqat inuusuttut qanoq ukua ikaartarfiliunniarput ajunngitsup tungaanut. Eqqarsaaterput siulleq uaniippoq, immitsinnut qiviaqqaartariaqarpagut inuiaqatigiittut. Inuiaqatigiit pigisaqarpugut annertoorujussuarmik iluatigisassatsinnik aamma qaqugumersuaq piujuaannartitassatsinnik. Suliniaqatigiiffipparujussuaqarpoq ilaatigut aamma ikiuinissaminut periarfissiisumik. Nammineerlunga uanga aamma suliniaqatigiiffinniinnikooriarama inuusuttorparujussuit meerarparujussuillu oqaloqatiginikuullugit. Taakkuupput aamma periarfissanik meeqqanut inuusuttunullu aallerfigisinnaasunik. Soorlu assersuutigalugu sorlakkutut ittut, taakkua taaneqarsinnaapput. Sineriammi angalasartut, taakkua iluatigineqartariaqarput sineriammi tamani. Immitsinnut qiviartariaqarpugut, una apeqqut qiviassagutsigit, qanoruna meeqqat inuusuttullu anissisinnaanngortinniaripput. Nammineq misiginikuullugu anissisinnaanani namminermiilluni taanna erloqinartorujorujussuuvoq. Qanorluunniit saninniit oqalutsigigaluarpat anissuiniarit, anissuiniarit. Taanna ajornartorujussuusarpoq anissisinnaanani. Kisianni suliniaqatigiiffiit suliniartillugit qaammarsaanerit tamakkua suliniaqatigiiffinninngaanniit annertunerusariaqarput. Sineriammi ilaanni tikitaqartarpugut meeqqat anissinissaminut ajornartitsisorujussuit. Kisiannili aamma qimattarparput anissisinnaanngorsimallutik, allaat suliffittaarsimallutik, immaqalu aamma imminornissaraluarlutik tunuartillugu inuunerminni ingerlatitseqqutsut. Suliniaqatigiiffipparujussuit aningaasalersorneqartarput assigiinngitsuninngaanniit. Taakkullu uagut aamma noqqaaviginerusariaqarparput annerusumik. Nunatsinni inuuneq ingerlateqqissagutsigit. Qanoq tassa taakkuupput aamma aqqutit ilaat. Sassarsinnaaneq pikkorissaaneq, allatigullu kulturimik sammisassaqartitsineq taakkua salliineqartariaqarput. Tullertut isumaqarpunga aamma angajoqqaat qiviarneqartariaqartut. Tassa taakkuupput aamma meeraanitsinni aallarniisut, inuunitsinni ilusilersuisissat sorlaliisut. Taakkua suliniaqatigiiffeqalernissaat immikkut uanga aamma takorloorsinnaavara. Qanoruna perorsaariaaseqarniartugut nunatsinni, qanoruna siunissarput sanarfiniaripput. Suliniaqatigiiffitigut nammineq uagut inuiaqatigiit aamma pigisaqaratta kimittoorujussuarmik. Taamaalilluni ila imminortarneq Tamatta anniarisarput siunissami qanoruna. Ikilisissagitsigit imminortartut tamakkua aqqutissaasorivakka aamma. Qujanaq. Qujanaq. Allamik nappaasoqarpoq aamma. Aap, qujanaq. Siullermik oqarusullunga aana tassa inuusuttortagut oqariartuutigereerpaat suut piumasarinerlugit. Toqqaannartorlu taanna kingorna oqallinnermi inersimasut uagut akornatsinni oqallisigilereerpagut. Soorluluunniit puigoreerlugu toqqaannartumik inuusuttoq oqaasii. Taamaammat tusarnaarnissaq ilikkartariaqaripput una. Naalaarnerusariaqarpugut. Inuusuttortagut aatsaannguaq takutippaat suna piumasarinerlugu. Taamaammat aamma pingaartippara massakkut oqallinnermi aamma taanna ataqqissagipput. Aamma eqqaamarusullugu uanga una nammineq aamma nalaatarinikuugakku ilaa. Tamatta nalaatarinikuuarput. Annaasaqarnikuuvugut. Taavalu tamatta misiginikuuarput inersimasut tusarnaanngitsut. Massakkut inersimasunngornikuuvugut. Taakku inersimasunngorsinnaatitaanikuusugut uagut. Taamaammat taanna malissanngilarput siulitta taanna imaattoq attataat uagut allatut pissuseqarniarutta taava massakkut inuusuttagut tusarnaartariaqarpagut. Aamma massakkut oqallinnermi taava taanna ataqqisariaqarparput. Qujanaq. Qujanaq. Ja, allamik nappaasoqanngippat. Naa, suli peqarpoq, aap, aana. Takanna. Pipi? Siullermik qujanarujussuaq. Uanga eqqaaneqarpunga uani isiginnaagassiami depression, angsti allallu taakkua. Uanga isumaqarpunga taakkua aamma qaammarsaaffigineqartariaqartut. Arlaannik tarnimikkut nappaatillit 80 procentii imminut toquttartuupput. Taamaattumik aamma taakkua qaammarsaaffigineqartariaqartut isumaqarpunga. Mai-Katrine Paupilimi ateqarpunga. Qujanaq oqallinnermi ammaassinissinni. Tassani eqqarsaatigalugu pitsaaliuiniaraanni aamma pisariaqarmat suunukkua peqqutaasut paasissallugit. Taamaattumik imaluunniit paaserusussagaluarpara, qanoq peqqutaasut ima qulaajaaneq ingerlanneqarniarnerluni. Taanna apeqqutaavoq, arlaat akerusukkuni. Mimi? Soorunami peqqutaasut, imminortarnermut peqqutaasut pigukkit. Taakkua misissuiffigineqarnissaat soorunami pingaarutilerujussuuvoq. Kisianni massakkumut misissuinerit assigiinngitsut aamma pigisagut aamma taakku atorluarsinnaarujussuupput nutaanik sananngikkaluarluta. Ukulu ersarissumik aamma taakkua misissuinerit pigisatta oqaatigimmassuk ilaa imminortartut isigutsiit qanoq taakkunani annertutigisoq inuunerminni aamma artorsaateqareersimallutik aammalu oqimaatsumik inuuniareersimallutik meeraanerminni taanna kingunerisarsinnaagaa. Taamaammat soorunami kisitsisinut nutaanik aamma piniarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq kisianni massakkut iliuuseqarniarutta aamma massakkut nalunngisagut aamma atorlugit alloriaqqittariaqarpugut. Uani taaneqarpoq inuusuttut akornanninngaanniit, inuusuttut arlaatigut depressionimik angstimik allanilluunniit ilaa atugaqartut taakku pitsaanerusumik aqqutissiuunnissaat aammalu taakkuninnga nappaateqarsinnaanermik ajornartorsiuteqarsinnaanermik ilisimasaqarnissaq pingaartorujussuaq isumaqatigilluinnarpara. Taakkunani misigisaqaraanni inuunermi susinnaanngivissutut misigisinnaaneq tassaasarmat taanna sukkasoorujussuarmik toqqaanermut ingerlariaqqissinnaaneq tassalu imminornermut. Taamaammat taakkua pinaveersaartinniarutigit tassani peqataalluinnarusuppunga taakkununnga ingammik inuusuttut ajornartorsiutigisinnaasaannut depressionit angstinullu assigiinngitsunullu tamakkununnga qaammarsaanerup annertusinerunissaanut. Qujan. Aviaja aamma oqaaseqarusuppara, taava Ilannguaq aamma tulliukkumaarpoq. Inuusuttut oqaatigereerpaat oqaloqateqarnissamik, tusarnaarnissamik allatigullu pisariaqartitsillutik aamma ukua angst, depression allallu eqqaaneqarpoq aamma ikiorserneqarnera naammanngitsoq. Isumaqarpunga taakku oqareertut. Inersimasulli aamma politikkikkut sanngiiffipput uaniippoq. Uagut taama aperineq ajorpugut. Aperineq ajorpugut meeqqat atuarfianni. Klassini ukunani kikkut tarnikkut artorsaateqarpat, ikiorsagassaagaluarpat, angsterpat allatigulli. Imminut toqunnissamik eqqarsarsimappat. Tamakkua misissorneqarneq ajorput. Atuarfik isigineqartarput ilikkarfissaq kisimi. Sumi ikiortissappat. Ilinniarfeqarfinni GU-ni allanilu sooq kisitsisaatigineqanngila qassit tarnikkut ikiorsagassaanersut. Apeqqut. Aviaja, qujanaq. Ilannguaq? Ja. Taakkua apeqqutigineqartut ilaat qanoq ilillutik inuusuttut tassami siuarsarneqassappat. Uanga inuusuttunga akuukkaneqaluarama aamma ilaa. Uanga inuusuttuarannguartilerama misigilerpakka Game Nakkaaju artaanit suliassaqartitsineq Tasiilami. Artaanni Game Nakkaajummi misilassaqartitsineq kalertittarpummi inuusuttut ataatsimuukaanera unnuiarnerani Tasiilami kalertittarpummi qilikaanera. Tamataliini tagineqarpara Tasiilami unnutsigut artinertiinni qilinnertiinni takussaaneqarpoq. Taamaammat aamma uanga oqariartuulerusukkipput artaanit suliassatsinni attamut saasaalissatsinni imigassamut palinniit imminornissamut attamut saasaalissatsinni misilaqaqqerusuppugut. Taanna uanga oqariartuulerusukkipput inuusuttuuttut nakkarterneqarneq peertugut sammilassaq imminornit sammilassaanagit imigassat sammilassaanagit attat sammilassaanissaannik takortuuerusuttugut aamma uagut ikeequlugu. Qujanaq. Takanna. Uanga oqaaleerusuppara uppa angineqanngilat taanna oqaatsit uagut nammineq aatsaavittut oqaatsitsinnik paasiraligisinnaatut oqalualerigisinnaasut. Uppa taanna pingaarnerpaarpaaq nunatsinni. Soorlu Tusaanngamut saaffiginniassaguma nammineq oqaatsikka alerusuppakka paasineqartunga. Aamma Tusaanngaminngaanniit oqalualerineqarusuppunga oqaatsimma assinganik akineqartunga. Taamaattumik nunarput aatsaavittut suminngaanneernera, Avanersuarminngaanneernera, Kalaaninngaanneernera, Kujallerminngaanneernera, uppaluunniit nunatta kangianinngaanneernera. Tamakkua aamma qulaajartuarneqassapput. Mersortartaqarpugut, inuusuttortaqarpugut, kalaamiusut aamma paasinnissinnaanngitsut. Taamaammat tamakkua aamma qularnaartariaqarparput iittut eertaqqiassagutta. Qujanaq. Aap. Uanga Knud Mathiassen Tasiilaminngaanniit massakkut Inatsisartuni ilaasortaq. Qujanarujussuaq uunga isiginnaagassiamut naatsumut. Attortinnaqaaq nammineq aamma misiginikuullugit. Siullermik naatsunnguamik immaqa imminut ilisaritilaaruma soorlu nammineq nalaattakka soorlu Imerajuttukkormiut imaluunniit persuttaaffiusumik perortut imaluunniit ilaqutariippassuit imminut toqunnermik nalaataqartut. Nammineerlunga soorlu panissanga imminornikuuvoq, qatanngutikka marluk imminornikuupput, kammalaaterpassuakka meeraqatiginikuusakka imminut toqorarnikuupput. Taanna alianartorujussuuvoq aamma allanut misigeqqunanngeqaaq. Uanga nammineerlunga inuusuttuuninni ingerlatitseqqinnikuuvunga soorlu nammineq killeqanngitsumik imigassartorlunga imminut toqoriarneq allarpassuillu. Taava inuusuttuulluni ikiortissamik saaffiginninniaraanni nammineq nalaattarisimasakka soorlu kommunimut isumaginnittoqarfimmut saaffiginninnermi pisortat ajornasaartut imaluunniit saaffigeqqunngitsut apeqqusersuisut tamakku nalaattarpakka. Qularnanngitsumik inuusuttorpassuit tamakkua uniffigisaraat. Tamanna aaqqinneqartariaqarpoq pisortani. Taava inuusuttunut kaammattuuteqarusullunga nalunngilara inuusuttorpassuit saaffiginnittartut imaannaanngitsumik perorsimanertik aallaavigalugu saaffiginnittaraluarlutik tunniutiinnartartut. Tatigisassaaruttarput saaffissaq ajornarsigaangat. Uunga aallakaatitavut tuppalleq qanuuna attortinnartorujussuuvoq aamma massakkut massakkoqqissaaq ippassaq aqagulu sumiginnaasoqarpoq. Meeqqat qiviartariaqarparput soorlu uattut perorsimasut massakkut eqqarsaatinniipput massakkoqqissaaq aalakkut akornanniipput, artuleqqasut akornanniipput. Neriuppunga eqqarsaatissaq taanna tigussagissi, inuusuttut kaammattorusuppakka saaffiginnikkunik sapiissuseqassasut, ilungersussasut, tamaviaassasut, aniguisinnaaqqulluit anorersuarmi. Qujanaq. Takanna. Uanga Lars Frederik Berthelsen. Siullermik ukua saqqummertut inuusuttut nersualaarusuppakka. Pikkoreqaasi, allornermik ataasiinnaanngitsumik allorpusi. Kikkorpassuit sapersippasi tassami. Taavalu takutillugu aamma qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Neriuppunga atorluarneqassasusi oqartussani imaluunniit pisussaninngaanniit. Taavalu kaammattuutigerusunnarpoq Inatsisartuni Naalakkersuisunut oqartussanut, soorlu ukua inuusuttut atorluarniarsigit uunga killitsiinnarnagit, immaqa oqalugiarnerit meeqqat atuarfiini atorneqarsinnaapput, ukua ukiorpassuunngitsut immaqa piffissarujussuunngitsoq qaangiuppoq, imminoriarnikuupput imaluunniit imminorsimasumik qanigisaqarput, kissarput, qamaniipput suli taanna, atorluarsiuk tamakkununnga soorlu. Taakkununngaannaanngitsoq aamma soorlu nakuusernerit imigassamik ikiaroornartumik ajornartorsiuteqartunut suliniuteqarnermi tamakkuninnga nammineq ajornartorsiuteqarsimasut atorluarneqarnerunissaat kaammattuutigerusunnarpoq. Nammineq qanoq qaangiisimaneq timitalimmik takutissinnaallugu ila aamma qanoq oqaasertalissanerpara. Taavalu ukua soorlu immaqa oqalugiartarnikkut ingerlateqqissinnaagussigiit ukua inuusuttut. Taava aamma meeqqat paasineqartutut misigineq. Taanna qanoq sakkortuumik misigisaqarsimalluni taanna paasineqartutut misigineq. qamani eqqissinerujussuarmik pititsisarmat, soorlu uanga imminut assersuutigiguma nammineq uanga nakuuserneq imigassaq ikiaroorneq annertuumik ajornartorsiutiginikuuakka. Massakkut ukiuni qulinngoriartortuni nakuusertartuujunnaarninni ukiut qulinngoriartorput. Uanga aamma qanoq iliorlunga soorlu imaat qaangiisimanera qanoq oqalugiaatigisinnaagaluarpara immaqa tassami. Nammineq pilerisussinnaavunga. Allat aamma taamaattut atorluarneqarnerunissaat kaammattuutigerusunnarpoq oqartussaasut. Qujan. Qujanaq. Massakkut naggataamik oqaaseqartoqariarluta tassa oqallinnik killitissavarput tamaani. Uanga apeqqutissara immaqaluunniit eqqarsaatiginikuusara aamma apeqqumisaatikkusuppara una. Maluginiarnikuuara uanga inuusunneruninni imaattoq. Arlaat imminorpat. Taava ilimanaq immaqa tamaavitta naalagiassaagut. Tamaavitta naalagiartorpassuit. Arlaat inuusuttut imminorpat. Taava uanga ungimaannikuuvunga, aka, soorlu soorunami ila uanga eqqarsaatigisarnikuuakka tamakku, ilissi palaat, soorlu kamaakkusi arlaanni immaqaluunniit soorlu kamaqarluni inuusulluni soorlu. Ungimaalluni kaa taama inuup amerlatigisaq takkussappat toquguma. Ilissi qanoq isiussaagut taanna pillugu soorlu. Aamma arlaat toquppat ila takusarpagut Facebookimi, imaattortut, ungimaallutik, haja. Soorunami aamma paasinarpoq, aamma kisianni soorlu pulaffigineq ajugaarput taanna. Soorunami annernaraluarpoq eqqarsaatigissallugu, kaa ilisaasoruna, soorunami ataqqissavarput, kisianni una arlaat imminorpat takullugu taama inuppassuit takkuttut. Qanoq taanna immaqa iliuuseqarfigineqarsinnaava? Soorlu. Paasivisinga? Paasinarpa? Qanorunarpoq? Apeqqutaa, Aviaja. Tappaavutit. Taannaqqissaaq uanga aamma eqqarsaatigisarnikuuara assut. Ila inuk imminut toqussimatillugu imaluunniit toqussimatillugu arlaatigut Facebookikkut annertuumik allattoqartarpoq ilisaasuni inuppassuit ornittarpaat. Eqqarsaat una aamma uanga pigisarnikuuara inuugallartillugu aamma tassaniissimanerluta. Immaqa taanna apeqqut eqqarsaatigeriorsinnaavarput tamaavitta unnummut maanga peqataasugut imaattoq. Ulluinnarni qanoq ililluta inuutilluta, immitsinnut qaninnerulaarsinnaavugut. Ja, qujanaq. Ulrik, naggasiinnaavutit takanna. Akisinnaanermut piffissara atorusunngilara. Kisianni una arnannguaq aperisaqaqattalermalli nappaagami piffissaq uanga tassani tunniukkusuttalugu. Mikrofonimik tunilaarsinnaasuugussi. Ja. Qujanarujussuaq. Ilsimik ateqarpunga. Inuusuttunnguit saqqummertut qujaffigerusuppakka, assaasa piittusi. Suleqataasimasullu, pilersissimasullu qujanaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni unaana eqqarsaatigalugu ukiorparpassuit suliniarneq, imminornissamut, ikiuiniartut soorlu imatut. Aana ataaseq immikkoortoq, qeqqaniippoq alla immikkoortoq, taava ikaniippoq aamma alla immikkoortoq. Unaana apeqqutiginiarlugu suleqatiginiarnerup iluani allatut eqqarsartoqarsimanerluni. Soorluli una ukiorparpassuit taamatut suleqatiginiarneq 80-imasoq. Taamatut oqaatigiinnaraanni. Tassunga naatsumik ersarissumillu. Tassungarpiaq akissutissaqanngilaq, ila allamik akissamaaruttorlugu. Ja, ajunngilaq, taanna siulia akeriarlugu Mimi immaqa taanna naggasiorsinnaassavaa. Josef oqarneratut ila inuk ataaseq imminut toquppat, inuit hundredet ilisinermut aggerpata tamarmik immaqa en time tassani atussavaat. Toqunnginnerani tamarmik immaqa en time atorsimasuunik inuk ataaseq 100 timer ikiortissimasinnaagaluarpoq. Eqqarsarpunga. Immitsinnut taamatut ikioqatigiinneq qanoq ilikkarsinnaavarput. Assigiinngitsunik akissutissaqarsinnaavoq, kisianni una utertuartaga, qarasaq utertuartoq. Inuiattut tulluusimaarutigisarparput nukittoorsuulluta, nukittuuvugut, kalaallit nukittoorujussuit. Kisianni aamma ilikkarnikuuara nukittuuneq suunersoq tamatta assigiinngitsunik isumaqartikkipput. Immaqa uuma inuk ataaseq nukittuuneq isumaqartippaa ikiortinngisaannartussaalluni, qianngisaannartussaalluni. Uuma inuk allap isumaqartippaa ikiortikkumasinnaaneq, ikiorneqarsinnaaneq, qiasinnaaneq. Taamaattumik immaqa aamma taanna eqqartorneqarsinnaavoq, sunaana nukittuuneq sunaana, qanoq tamatta isigivarput. Imaassinnaavoq nukittuuneq eqqartoripput, kisianni assigiinngitsorujussuarnik eqqartugaqarluta. Tassani aamma ila inuusuttuuneq akornanni inuusuttut naapinniarutsigit tamakku aamma eqqartorsinnaagatsigit aamma suunuku aamma nipangersaaqqataasut. Inuusuttut oqaasii aamma atorneruniarsinnaavagut soorlu aamma social mediariinni susoqartartoruna. Snitch. Taanna oqaaseq nipangersaasorujorujussuusinnaavoq. Ataaseq arlaat oqaatilliippat ajattugaarujussuusinnaalluni. Kisianni aamma qaammarsaanikkut immaqa tamakku saqqummeqarsinnaagaluarpagut Piipi oqaatigisaat ilaatut qaammarsaaneq saqqummiittuarlugu. Ja. Qujanaq. Ja, Mimi. Aap, una ilanngutilaassavara, eqqarsaatigisartagara uani aninneqarmat. Naalagiat taakku hundredet en time atorpaat. Ila taakkua naalagiat hundredet uku aliasuttunut ullut allat aamma atorsinnaasarunikku aliasuttut taakku qimagaasut ikiorserlugit aamma taamaalillugit immaqa allat aliasunninni aqqutigalugu imminuunnginnissaa pisinnaagaluarmassuk eqqarsaat taanna tapersersorujussuarpara. Taava uani oqaatigineqartoq ila imminortarneq akiorniarlugu pisortaqarfiit allat soqutigisaqaqatigiit inuit ila immikkoortereerlugu taamatut sulineq, arlaatigut ataatsimoortumik sulineq nukittuunngorsarlugu pisortat akimorlugit aamma taamatut oqartaratta ila peqqinnissaqarfik immikkut, isumaginninneqarfik immikkut ila. Taakku ataatsimoortumik suleqatigiinnissaat taanna anguniassallugu pingaartorujussuuvoq. Taava aamma una meeqqalluunniit pigaangatsigit ila massakkut tikittaligarput, uanga meeqqakka akisussaaffigaakka, allat meeraq susassaqanngilakka, taakkuuku angajoqqaavisa akisussaaffii. Kisianni maani oqartoqarneratut uagununa inersimasuusugut. Uagut inersimasuugatta meeraq kinaluunniit, inuusuttoq kinaluunniit pisussaaffigaarput qanoq iliuuseqarfigissallugu. Inersimasut tassaapput aamma pisortani sulisut, taamaammallu taakkunani tamani taanna akisussaaffik tiguneqartariaqarpoq. Taamaammat isumaqataalluinnarpunga assigiinngitsutigut suliniarnerput tamatta inersimasuusugut ikioqatigiilluta suliariniartigu. Tassalu aqqutissat ilagisussaassaat. Qujanaq. Tassa unnuk naallugu oqallissinnaagaluarpugut. Ha? Leo oqaaseqarusuppoq naggataaq. Pikaniuna angut oqarmat, inuusuttunngooq sapersillugit sassartugut. Kisianni uanga oqaatigisinnaavara inuusuttoqatigut sapersinniarlugit sassannginnatta, ikiorniarlugit uku sassartugut saperlutik sassarnissaminnut. Qujanaq. Qujanaq. Qujanarujussuaq, tamatta oqallikkusuppasippugut, neriuppunga maani unnummut oqallinnerput ingerlaqqikkumaartoq, pisariaqartipparpummi inuiaqatigiit akornanni oqallinnissarput. Panelimut qujanarujussuaq. Massakkut Aviaja taavalu Ilannguaq tunniussassaqarusupput, tunniussassaqarput. Mimi maaniilaaginnarsinnaavoq, taava aamma scenemut aggeqqorusupparput. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede. Ja. MIO-minngaanniit meeqqat illersuisuata Aviajap inuusuttullu. Inuusuttunnguullu Ilannguup. Ukua filmplakatit ingerlateqqippagut Naalakkersuisut siulittaasuanut taavalu aamma naalakkersuisutsinnut. Tassa inuusuttut ukua kiinaat eqqaamasarisigit ulluinnarni suligaangassi oqariartuutaat eqqaamasarisigit. Pingaarnerpaajuvoq naalaarnissarput inuusuttunut. Oqariartuutaasa tusaanissaat naalaaginnarnani kisianni timitaliinissamut saatissallugu. Una uanga allaffinnik nivinngassavara, politikkikkut suleqatikka tamarmik isertut takusinnaaniassammassuk eqqaasinneqartuarniassagatta. Nivinngaannarnerani naammanngilaq, iliuuseqarnermiippoq. Ullut tamaasa iliuuseqarnermut inersimasullu akisussaaffimmik tigusineraniipput ingerlariaqqinnissatsinnut nukissarput. Nukinnik periarfissanillu ulikkaarpugut, inuusuttatta takutippaat, inersimasut uagut taanna timitalersussallugu iliuuseqarfigissallugu tassa akisussaaffimmi tigusiffissarput pinnguaq. Qujanaq. Qujanaq. Tassa unnuk naggasernialissavarput, unnummut tamassi maani peqataasusi taavalu Facebookimi livestreamingimi isiginnaartut tamassi qujanarujussuaq. Unnuk naggaserlugu nipilersukkamik akunniliissaagut. Aap, erniinnaq. Unnuk naggasissavarput nipilersukkamik akunniliilluta. Imaluunniit unnuk naggasissavarput nipilersukkamik. Scenemut aggeqqussavara Nina Kreutzmann Jørgensen, Laura peqatigalugu atussagamikku ateqaatitta erinarsuutigisartagarput Qamani. Nina Lauralu piareernerani Ilannguaq oqaaseqalaarusuppoq. Kalaaliup tamaqqissaata suleqalinngittaqqikkaajutullu, igeeqalinngittaqqikkaajuvut. Tamaqqissaata aallartittariaqarpugut, igeeqalinngittila, kivitseqalinngittila. Tamattaminngaanniit. Qujanaq. Unnummut qujanarujussuaq, Nina Lauralu takanna. Isigakkit qamani. Inuusuttut tamavisa isigakka. Qamani tuutaqarput inuit. Nammineq piviminnik qamani naalluni pileraanni samunga. Qaqinissaq ajornartaqaaq. Napittarakkit kisivit allat tamaasa perlugit. Yeah, yeah, yeah. Qimattaraangat pillutit. Allat tamaasa pinnagit. Yeah, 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 yeah. Qamani tuutaqarput inuit. Nammineq piviminnik qamani. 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 Qujanaq.